Shwmai a croeso nôl i Sialens bwyd sur. Rhan 2. Mae hyn yn sur. Oh! Ow. Dwi'n off i ein. Mae'n iawn. Ti'n neud o. Okay. Dwi'n neud o. Mae'n neis. Aw. No, really. Na, dwi'n ddim yn neis. Iawn, mae'n brif o fruity. Pa flavour yw hwnna? Blue raspberry. Mae'n fel bwyta'r lemon. Fel fel bod yn glas. Dwi'n sy'n iawn. O, John, o, fel mae'n dod o'n. O! O, be hwnna? Sa'i blas yn mewn dwi? Mae'r ceirio sy'n dod o'n. Aw. Not bad. Come on. Ooh. Oh, gosh. Ah. Sean. No. Mae'n y sir. Mae'n ddim yn dda, dwi ddim yn hoffi. Na. Na. Ddim yn hoffi nhw. Na. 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 Oh my god. Ti'n iawn? Then.